too. Jeźdźmy razem, to ja się chyba chodzę. Nie musiał go robić. Od Bałtyku po Górszczynie kraj nasz płaszcz niej okryty. Polska. Pani nasza Częstochowska, Matko Boska, Królowo Polska. O Pani nasza Częstochowska, Częstochowie tron swój zniosła, wielka można i wyniosła, lecz najczulsza ziemi. Zemś dzieci mi swymi, Matko Boska, Królowo Polska. Ej, czekajcie, bo moja wina. Pani nasza Częstochowska, tyś cudami zajaśniała. Co ty wiedzie? Sam wiedzie. Sama nam oddała lud polski, dziecię drogie. Aż tu matkę szczęście błogie, Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, bo każde słowo jest na drodze. Polska, Polska, o Pani nasza, Częstochowska, Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Uwielbiajmy Matkę Najświętszą słowami Litanii Łaratańskiej. Maria Amazon, Chrysta Amazon, Maria Amazon, Chrysta Amazon, Chrysta usłysz nas, Chrysta wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Syn Odkupiciel świata Boże. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maria, Święta Boża Nawicielka, Święta Panna nad Pannami, modlę się za nami, Matko Chrystusowa. Matko nieskalana, Matko najczystsza, Matko dziewicza, modlę się za nami. Matko nienaruszona, Matko najmilsza, Matko przedziwna,
módl się za nami, Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno wsławiona, módl się za nami. Panno nożna, Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, Stolica mądrości, przyczyna naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Róża duchowna, wieża Dawidowa, wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Dom jeden złoty, arka przymierza, brama niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Odziedziczelko skrapionych, stworzenie wiernych, Króla Aniołów, módl się za nami. Króla Patriarchów, Króla Proroków, Króla Apostołów, módl się za nami. Króla Męczenników, Króla Wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poszęta, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, Królowo pokoju, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który płacisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który płacisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Modli się za nami, Święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnicy Chrystusowej. Modlimy się. Prosimy Cię, Panie Boże, pozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała. A za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pod Twoją obronę uczekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Proszę Pani, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód. Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona.
Święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twojej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która się łączyła z niepokalaną dziewicą, Boga Rodzicą, przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dzieci, Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył, krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa, oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dzieci Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Przypomnijmy sobie to rozlitanie do wszystkich świętych. Boże, Ty widzisz, że wskutek naszej słabości upadamy w grzechy. Okaż nam swoje miłosierdzie i spraw, aby przykłady Twoich świętych odnowiły w nas miłość ku Tobie. Błagania do Boga. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, wezwania do świętych, święta Maryjo, święta Boża Rodzicielko, święta Panno nad Pannami, święty Michale, Gabrielu i Rafale, wszyscy święci aniołowie, zwany świętych patriarchów i proroków, święty Abrahamie, święty Mojżeszu, święty Eliaszu, święty Janie Chrzcicielu, święty Józefie, wszyscy święci patriarchowie i prorocy, apostołowie i uczniowie, święci Piotrze i Pawle, święty Andrzeju, święty Janie i Jakubie, święty Tomaszu, święty Mateuszu, wszyscy święci apostołowie, święty Łukaszu, święty Marku, święty Barnabu, święta Mario Magdalena, wszyscy święci uczniowie pańscy,
męczennicy. Święty Szczepanie, święty Ignacy Antiocheński, święty Polikarpie, święty Justynie, święty Wawrzyńcze, święty Cyprianie, święty Bonifacy, święty Wojciechu, święty Stanisławie, święty Tomaszu Becket, święci Janie i Tomaszu z Anglii, święty Pawle z Japonii, święci Izaaku i Janie z Ameryki, święty Piotrze z Polinezji, święty Karolu z Ugandy, święte Perpetuo i Felicita, święta Agnieszko, święta Mario Goretti, wszyscy święci męczennicy, biskupi i doktorzy Kościoła, święci Leonie i Grzegorzu, święty Ambroży, święty Hieronimie, święty Augustynie, święty Atanazy, święty Bazylii i Grzegorzu z Nazjansu, święty Janie Chryzostomie, święty Marcinie, święty Patryku, święci Cyrylu i Metody, święty Karolu Boromeuszu, święty Franciszku Salezy, święty Piusie X, kapłani i zakonnicy, święty Antoni, święty Benedykcie, święty Bernardzie, święty Franciszku i Dominiku, święty Tomaszu z Akwino, święty Ignacy z Loyoli, święty Franciszku Ksawery, święty Stanisławie Kostko, święty Wincenty a Paulo, święty Janie Mario Wianneju, święty Janie Bosko, święta Katarzyna Sieneńska, święta Teresa od Jezusa, święta Róża z Liny, święty Ludwiku, święty Kazimierzu, święta Moniko, święta Jadwiga, święta Elżbieta Węgierska, wszyscy święci i święto Boża, wezwanie do Chrystusa. Chryste, Synu Boga Żywego, Chryste, który na ten świat przyszedłeś, Chryste, który zostałeś ukrzyżowany, Chryste, który śmierć za nas przyjąłeś, Chryste, który zostałeś pogrzebany, Chryste, który zmartwychwstałeś, Chryste, który wstąpiłeś do nieba, Chryste, który zesłałeś Ducha Świętego na apostołów, Chryste, który siedzisz po prawicy Ojca, Chryste, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, płakania w różnych potrzebach. Prosimy Cię, abyś nam okazał miłosierdzie. Prosimy Cię, abyś dał nam pragnienie nieba. Prosimy Cię, abyś uchronił nas, braci krewnych i dobrodziejów od wiekuistego potępienia. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim wiernym zmarłym wieczny odpoczynek. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim narodom pokój i prawdziwą zgodę. Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował.
Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa. Prosimy Cię, abyś ubłogosławił i dał obfite plony. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Boże, Ty widzisz, że wskutek naszej słabości upadamy w grzechy. Okaż nam swoje miłosierdzie i spraw, aby przykłady Twoich świętych odnowiły w nas miłość ku Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pokłon Jezusowi Chrystusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Opowiadajcie między narodami, alleluja, że Pan króluje z drzewa, alleluja. Bo módlmy się, Boże, Ty chciałeś, aby Syn Twój cierpiał za nas na drzewie krzyża, aby nas wyzwolił spod władzy nieprzyjaciela. Pozwól więc, abyśmy osiągnęli łaskę zmartwychwstania przez Chrystusa, Pana naszego. Módlmy się o pokój przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który powiedział: błogosławieni pokój czyniący. Prośmy Boga Ojca o pokój dla całego świata. Módlmy się za tych, którzy niestrudzenie pracują nad usuwaniem nieporozumień między państwami i narodami, aby Bóg umocnił ich wysiłki. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby chrześcijanie skutecznie zapobiegali podziałom klasowym, dyskryminacjom rasowym, etnicznym i religijnym. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy miłując rodzinę i swoją ojczyznę ogarniali również miłością inne narody świata. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy walcząc skutecznie ze złem, cieszyli się owocami Bożego pokoju w duszach naszych. Ciebie prosimy. Boże, od Ciebie pochodzą święte pragnienia, prawe zamiary i czyny uczciwe. Użycz sługom Twoim takiego pokoju, jakiego świat dać nie może. Niechaj serce nasze będą oddane woli Twojej, a czasy, w których żyjemy, niechaj za łaską Twoją będą spokojne od grozy, nieprzyjaciół wolne, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlmy się o urodzaje, abyś nam w odpowiednim czasie pogody i deszczu udzielić raczył. Ciebie prosimy. Abyś nas od klęski, powodzi, gwałtownej niepogody, gradu, ognia zachować raczył. Ciebie prosimy. Abyś ludzi i zwierzęta domowe od chorób zachować raczył. Ciebie prosimy. Boże, nasz Ojcze, wesprzyj trud pracujących na roli i spraw, aby ziemia przyniosła oczekiwane plony. Pozwól nam zebranego ziarna nakarmić głodnych i naucz nas szacunku dla chleba, a chleb przemieniony na ołtarzu w ciało Twego Syna niech stanie się dla nas pokarmem na życie wieczne, które żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wezwania o błogosławieństwo w pracy. Bóg nakazał, abyśmy przez naszą pracę czynili sobie ziemię poddaną. Prośmy Go o błogosławieństwo dla każdego ludzkiego trudu.
Módlmy się za wszystkich pracujących w warsztatach, fabrykach, kopalniach, szkołach, biurach, sklepach i szpitalach, aby sumiennie wykonywali swą pracę dla dobra bliźnich i na chwałę Bożą. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich pracujących, aby Bóg ochronił ich od nieszczęśliwych wypadków. Ciebie prosimy. Módlmy się za pracowników nauki, aby ich odkrycie i wynalazki pomagały przekształcać świat zgodnie z wolą Bożą. Ciebie prosimy. Za wszystkich nauczycieli i wychowawców, aby po Bożemu kształtowali duszę powierzonej sobie młodzieży. Ciebie prosimy. Wszechmogący, wieczny Boże, świadomi własnej niemocy i ufni Twojej potędze, prosimy Cię, spraw, abyśmy zawsze cieszyli się Twoją ojcowską opieką przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wszechmogący, wieczny Boże, który nie tylko stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, ale też czuwasz nad nim opatrznością swoją ojcowską, tu pod gołym niebem podnosimy z wiarą serca, oczy i ręce do Ciebie, prosząc pokornie, abyś raczył pobłogosławić urodzaje polne i naszą pracę, a serca nasze napełnił pokojem przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na Was i na nasze miasta i wioski, ogrody i pola, lasy i łąki, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I na koniec pieśń Maryjną. Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień otwórno nam jak ptak. Panience swej piosenka na dobranoc zaśpiewać chcę ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenka na dobranoc zaśpiewać chcę ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym siom ukoły samym miastom, panienko daj szczęśliwą dobrą noc. Uśpionym siom ukoły samym miastom, panienko.
życia i zasnu raz ostatni. Amen. Daj szczęśliwą dobrą noc. Zasypia świat piosenką ostatni. Odpłyną dzień, bo jutro wrócić znów. Uśmiecham się do ciebie. Życzę.